Pemirsa, kita akan memasuki habar nang panambayan. Salah satu bangunan di gedung Polda Kalimantan Selatan nang berada di Jalan S. Parman, Banjarmasin Tengah diamuk si jago merah sekitar pukul 21.30 WITA malam Kamis 25 Januari 2023. Sedangkan ruangan yang terbakar adalah bangunan ROSDM. Sementara itu, langsung dilakukan pemeriksaan lebih lanjut agar bisa mengetahui penyebab dari kebakaran tersebut. Salah satu bangunan di gedung Polda Kalimantan Selatan yang berada di Jalan S. Parman, Banjarmasin Tengah diamuk si jago merah sekitar pukul 21.30 WITA malam Kamis 25 Januari 2023. Sedangkan ruangan yang terbakar adalah bangunan ROSDM. Salah seorang relawan pemadam kebakaran, Hanapi, wayah ditakuni Prima TV, mengaku kesulitan untuk memadamkan kobaran api lantaran asap di dalam ruangan cukup tebal, sehingga membuat relawan harus memakai masker oksigen. Namun untuk titik banyu, menurut Hanapi, kadada kendala. Mas, kondisi untuk situasi apa? Soalnya itu kan ada masih ada. Kesulitannya apa, Mas, memadamkan? Para kawa harus menggunakan pakai oksigen tutup tuh. Berapa lama? Berapa jam tuh kurang mengetahui. Ya kalau soalnya rekanan, soalnya asapnya di jambung napas. Setahu ulun tadi yang dua yang dibawa ke PMI 2 masuk, didorong ke bawah. Kesulitannya itu yang saya. Nggih. Kalau untuk air nyaman, kendala. Nama siapa? Tapi sempat hal mana juga? Kalau relawan sudah sampai sempat menembak dah di ruangan plafon. Sementara itu, Kapolda Kalimantan Selatan Irjen Polisi Andi Rian R. Djajadi menyatakan meminta Pusat Laboratorium Forensik Mabes Polri Cabang Surabaya di Polda Jawa Timur melakukan pemeriksaan terhadap gedung Biro SDM Polda Kalimantan Selatan yang terbakar ini agar bisa mengetahui penyebab dari kebakaran tersebut. Menurut Andi Rian R. Djajadi, lokasi kebakaran pun sudah dipasangi garis polisi supaya kadada urang nang sembarangan bisa masuk ke area gedung bekas terbakar tersebut untuk menghindari reruntuhan bangunan nang lapuk. Terkait kebakaran hari ini. Kita saksikan yang truk sudah padam di gedung Biro SDM, untuk asap belum bisa kita dengan laboratorium. Insya Allah besok mereka melaksanakan olah TKP, penyebab untuk kerugian juga kita hitung adalah saya sudah perintahkan olah TKP untuk melakukan terhadap lokasi supaya juga tidak bisa kita takut kalau ada yang masuk bisa runtuh. Sementara itu yang bisa saya sampaikan. Bisa seperti apa, Jenderal? Laporan pertama kita terima itu sih antara 5 terlihat nyala gedung SDM, teman-teman dari Langsung dari lantai 2 gitu. Untuk informasi itu yang saya bilang tadi, kita belum bisa, dokter bisa hitung dokumen terbakar. Untuk laporan, Jenderal. Kita hitung, yang jelas itu adalah gedung dari Biro SDM. Apakah di tiga atau cuma sampai ke lantai bawah? Saya melarang, saya perintahkan, takut kalau nanti masuk itu bangunan saya di areal ini. Untuk gedung SDM itu isinya ya barang-barang ini tentang komputer ada. Andi Rian R. Djajadi menambahkan, gedung Biro SDM berlantai dua nang terbakar ini merupakan bangunan tertua di Polda Kalimantan Selatan nang digunakan untuk menyimpan berbagai dokumen wan barang-barang inventaris serta unit komputer.